J'allais souvent jadis de Rouen jusqu'à Dieppe, sur tous les jours de vent maritime de l'Ouest, à bord d'autorails bleus comme des caboteurs, emportant avec eux surtout des amateurs. Dans ces petits voyages toujours en cours de route, les gens de tous les âges aimaient casser la croûte. Jambon, pâté, rillettes, on mangeait en riant, à la bonne franquette, cidre joyeux normand. L'école buissonnière passait au bois dormant. Dans les trains d'avant-hier, c'était tout un roman. J'allais souvent jadis de Rouen jusqu'à Dieppe. Dans mon souvenir, les gens allaient cueillir des cèpes. Mais moi j'étais dans des rêveries plus intimes. J'imaginais déjà la gare maritime. Des voies à travers quais devant les vieux troquets promettaient aux wagons d'aller à Saïgon, embarquant tout de go dans ces fringants cargos à portée de main pour appareiller demain. L'école buissonnière passait au bois dormant. Dans les trains d'avant-hier, c'était tout un roman. J'allais souvent jadis de Rouen jusqu'à Dieppe pour marcher dans ces rues sur mes semelles de crêpes. Je mettais quelques jours pour atteindre la mer, me contentant souvent des rumeurs de l'arrière. Mais une fois arrivé en haut des falaises, je restais là, rêveur rehaussé par ce dièse, pour essayer de voir la lointaine Angleterre, autobus rougeusé, taxi noir partant clair. L'école buissonnière passait au bois dormant. Dans les trains d'avant-hier, c'était tout un roman. J'allais souvent jadis de Rouen jusqu'à Dieppe, au bar de la Marine où j'étais un adepte. Des échos du comptoir qui faisaient l'atmosphère, j'aimais ouïr l'histoire de ce vieil hémisphère. Mais en réalité je regardais dehors les vieux bateaux de pêche amarrés dans le port. Je repensais à Rouen qui attendait derrière et que secouait le vent de son autre hémisphère. L'école buissonnière passait au bois dormant. Dans les trains d'avant-hier, c'était tout un roman, c'était tout un roman.